8225 cream, brown, and black. Sissy Bells for only 680 pesos. Ito suotin natin siya para makita nyo siya. Sisters, 8225. Baka bet nyo nakapinang code. Mindspace 8225 cream, black, and brown for only 680 pesos. Hindi ko natanggalin yung top ko mga sister, pero ganito siya kapag when worn. Sissy Bells, meron siyang hood sa loob. Visible kasi si Azel ba to? Visible kasi. Tapos Sissy Bells, ganito siya. Zipper po natin. Small up to XL pa rin. Okay, mga Sissy Bells, 8225. Baka bet nyo for this one. Mindspace, 8225. Cream, black, and brown. Again, sister, for only Sissy Bells, for only 680 pesos. Before, it's 849 pesos. Mga Sissy Bells, baka bet nyo for this one. Mindspace, 8225. Cream, brown, and color black. For only Sissy Bells, for only 680 pesos. Before, it's 849 pesos. Mga Sissy Bells. So, ganyan siya. Mga sister, alo po natin si embroid, mga sister. So, kapag bet nyo for this one, Mindspace 8225, black, brown, and color green. For only 680 pesos. So, get laki nyo lang yung kapag bet nyo, mga sisters.